Hello, i dam kim tek hiam aw guai? I channel panin la kimuak kik zel hang ei. A dam kim tek dingin ong lamen ing ei maw. Hi na hi i channel a hawhsak tangtangte tungah nakpi takin ka lungdam ei. Tu-in ah a masa penin a bang thu om hiam cih leh COVID-19 tawh kibang natna, COVID-19 natna lungno nam khat pen Thailand gamah kizel kik hi ci maw. Hi na COVID-19 natna maban a piangsak thei lungno virus thak nam khat pen Thailand gamah kizel kik cih thu September ni 10, 2025 ni-in ah Thailand cidamna lam vaisaite in ah tua bangin a pulak hi. Thailand kumpipa zatui lam pilna neite in ah a genna ah bang ci hiam cih leh tua COVID-19 a piangsak thei lungno min pen XFG kici in ah Thailand ah mi 33 kim tungah tua bangin natna pen kimu khin ta hi ci maw. Hi na tua lungno ngah a a tamzawte pen Bangkok khuapi pan hi ci maw. Hi na tua COVID-19 tawh natna a nei tua lungno min pen XFG ci maw. Hi na tua banga lungno hong pawna a tamzaw pen Bangkok khuapi pan ci maw. Hi na hih XFG in ah COVID-19 a piangsak thei lungno dangte zo gawp in ah tulaitak leitung bup zong ah natna kilawh theihna a tam pen hi pah hi kici maw. Ciangin ah ahi zongin ah hih XFG hangin ah a piang natna omziate pen a dang natna lungnote sangin ah a lauhuai zawkna pen kimu lo ci maw. Hi na a dang natna lungnote sangin ah a lauhuai zawkna kimu lo ci maw. Hi na Thailand kumpi cidamna lam vaisaite in ah a masa pen ah hih XFG natna kilawh thei lungno pen a beisa April 25 sungin ah kimu khin hi ci maw. Hi na April kha ni 1 ni a kipanin ah September 24, 2025 kikal sungin ah hih XFG natna lungno ngah cina tua natna a ngah khin pen mi 33 kimukhia hi ci maw. Hi na tua cinate sungah mi 23te pen Bangkok khuapi ah a om, Bangkok khuapi ah a tengte uh hi ci maw. Hi na cidamna lam vaisaite in ah bang ci hiam cih leh hih cidamna lam a doctor siavuante in ah cinate pen khuasik, bukkhuh, gawlna, naptui, lungtang natna cih bangin ah om uh a, ahi zongin zato kipuak liang cih om sam lo hi ci maw. Hih natna thak Thailand gamah a paw natna thak XFG cih natna virus pen tua natna lungno a veite in ah bang ci hiam cih leh bukkhuh ding, gawlna ding, naptui om ding, lutang natna nei ding, lungtang natna nei ding ci maw. Hi na hih bangin ah amau hih teng natna nei ding ah, ahi zongin ah tua mah gimgawp in ah i lupna tung a ngak cih bangin ah mete a om bel om sam lo in ah zato kipuak liang cih bang om sam lo hi ci maw. Tua ciang hi a beisa April kha ni 1 ni in ah a kipanin ah September 24 kikal sungin ah Thailand gamah hih natna vai tawh kisai sisan kisit in ah COVID natna nei vekpi 608 pha a, XFG hang tawh natna ngah huampi etna a pen 5.4 yakhainong bek om ci in ah gen beh hi. Lam khat lam panin ah Thailand gamah XFG pen COVID natna a piangsak thei a dang coronavirus te lawh gawp zo lo suak ci hi maw. Hi COVID natna a piangsak thei a dang coronavirus ciangte lawh gawp zo lo suak vem maw. Hi na hih bang ci diam hi COVID natna sangin ah a khauh pai lo zaw suak vem maw. Tua dan a gen nuam hi na. Tu in ah Thailand gamah tua bang natna hong paw kik, hong paw thak COVID-19 banga natna thak maw taw. Tua bana hong paw kik suak ei, Thailand gamah hi ei. Hi na hih XFG cih natna zong maw taw. Hih COVID-19 lai in ah natna mah COVID-19 a veite zong bang ci hiam cih leh a gim a nam za lo. Tak ciangin ah naptui khawng luangluang maw, ciang khuh cih khawng. tua dan khawng mah hi in ah, tun zong tua tawh hong kizawi tawn pian in ah, ahi zongin ah hih COVID-19 sangin ah tawm khat nem zaw deuh cih dan khat hi maw. In ah hih XFG hangin ah a piang natna muhkhiatna cihte bel tua zahin a nasiat luat loh hangin mimal khat ciangin ah ut banga om sukgawp huai lo veve hi ci maw. COVID-19 zah sangin ah a khauh loh zawk hangin ah, hih lauhuai kei e, kilawh kei lele cih bangin ah mate, olno taka om huai tuan lo hi ci maw. Mipi lakah i pai khawng ciang kidop huai veve suak ve maw. Khutsil den ding, siangthosak leng ding le mipi omkhopnate zongah a i thei zahin pelh ding cih pen zuihhuai mahmah hi ci maw. I COVID-19 lai zong tua bang mah hi mate. I mipi omna cihte pawl ahi zongin ah nisimin ah khut siangsak ding, khutsil den ding cih a kipan maw taw. Tua bang hi den kei in ah siangtho ding cih a kipan hi in ah, tun hi zong Thai gam a kumpite in, siavuan lamte in ah tua bangin ah na na pulak hi maw. Ciang hi in ah ei le ei pilvangna tawh kikem siam ding thupi pen hi ci in ah doctor te in ah tua bangin ah na gen hi maw. Hih COVID-19 leitung bup pulnatna dinmun pan ah tampi kemsuk ta a, a ci lam danin si ziauziau cihte om nawn sam lo hi. Ahi zongin ah kum tam uhamte, pumpi cidamna thanem, natna gil neite adingin bel lauhuai lai veve ci maw. Hi in ah tukum a beisa June lai 14, 2025 ciangciang Thailand ah COVID-19 natna ngah khu se ya thawng tong teng, teng nga le tul sawmgiat le tul kua le za thum le sawmli le nih kimukhia hi ci maw. A si vekpi le 239 bang kimukhia cih Thailand cidamna lam, hih cidamna lam a vaisaite in ah, siavuante in ah tua bangin ah na na gen hi maw. Tua bangin ah hih Thailand gam ah zong natna thak hong paw kik suak in ah, COVID-19 tawh a kibang natna hi in ah, ahi hangin ah COVID-19 sangin ah khauh pai lo zaw deuh ci dih a, lauhuai lo zaw deuh. Ahi zongin COVID-19 sangin ah lauhuai lo zaw deuh, kilawh ziauziau lo zaw deuh. Ahi hangin ah kikep kan, i siangtho kan, khutkhawng sil le sil den ding a ci a kipan mate. Tua dante hih den ding, kikep kan om lo hi ci in ah hih Thailand ah siavuante in ah nong na gen hi. Hi in ah a dahhuai le a lauhuai veve natna ahih manin ah, hih a kum ham laite pawl khawng bang a lel veve ci maw. Tua ahih manin ah, Thailand a om Zomipihte i om le zong maw taw, hih video ngen a om le zong na na kikem siam un ci in ah gen beh nuam ing ei. Ok, ciangin ah hih a zom ah Tedim ah GAD te le Myitat te kipawlkhawm in ah khua sungah tangkona nei ci maw. Hih Tedim khuapi ah GAD te le Mindat te, Myitat te maw, Mindat aw liang oi, Myitat te kipawlkhawm in ah khua sungah October ni 6 ni in ah tangkona nei hi ci. Tua in bang hiam cih leh Lamzang Lamka panin ah Sakol lam dong mawtaw tawh tangkona nei uh a, khuasung mite aw, hong tung ding kiteelna nadingah me a khia thei dingte Minseyan Sakol lam zi le Myuma zi ah kisuang ta ahih manin na min tek uh nong et nadingun kong zasak uh hi ci-in ah tangkona na nei uh e. Hi in ah Tedim khuapi ah GAD te le Myitat te kipawlkhawm in ah a sawt lo mi online te i bawl ding tukum sung December kha sungah kiteelna a bawl nadingah tua bangin ah me khiat nadingin ah me a khia thei dingte khempeuh pen na min uh kisuang khin ta hi, na min uh om khin ta hi. Tua ahih manin ah hong en un ci-in ah hih Tedim khuapi sungah tangko khiatna na na nei uh e. Ciangin ah hih a zom ah Kawlgam sungah khangno sang khawl a tam penna lakah Zogam kihel ci maw. Kawlgam sungah khangno sang a khawl a tam penna lakah Zogam kihel hi ci-in ah UNDG Myanmar in ah October ni 6 ni in ah suaksak uh hi. Kum 18 panin ah kum 24 kikal khangno mi li lakah mi thum pen sang khawl uh hi ci hi. A diakdiakin ah khuata lamah a om khangnote munah Thukhun le thukham tam phadiak ahih manin pilna sin lo sang tawp tam mahmah uh hi ci maw. Khangnote pilna sim tawm mahmah ahih manin Zogam khantoh nading zekai mahmah ding cihna zong hi pah hi maw. Tua ahih manin ah, hih gamsiatna mah hi zel ven cin maw taw. I khangno sangkah lo ahi zongin ah, a mot vak ci di a sangkah nawn lo in ah, sum zong theiten sum zong kipan mate, i PDF lam a lutte lut ahi zongin ah, tua lam lut tuan lo, sum zong na hi tuan lo i dan a khawl mawk ziau, sum le pai haksatna tawh khawl a kipan maw taw. Tua bangin ah, a khawl pen Zogam sungah tam pen ci ei guai, i mailam hun di pen bing mahmah ding suak ei maw. Mipil pen, mipil misiam hong tawm semsem ding cih pen theihsa zong hi pah ei maw taw. Tua ahih manin ah sang kikah thei kei leh pilna siamna kingah lo ahi teh, i Zogam ah Kawlgam sungah khangno sangkhawl a tamna pen lakah Zogam zong kihel na ci ei guai. Ok, tu-in ah hiah zom ah, ZPCC live panin a thugen ahi hiah, sanggampa Peter Kim i thugenna khat ngaikhawm ni maw. Ina, amah i thugenna tungtawn i thangahna ahi zongin, i thangah lohna ahi zongin ah maw taw, tua i gen nop om le comment ah ngah le cin maw. Kha le video panpan ni le. Leitung mun tuamtuam, gam tuamtuam ah thusia le sia tampi tak om in ah, sih theihna, man theihna, gal kidona ahi zongin ah tampi tak om ta mah le Pasian in ah tuni in mabante zom thei dingin ah thupha hong pia in ah ZPCC muvanlai project mate, tu laitakin ah fundraising ci mai ni. Tua kalsuannate a mabante zom thei ding Pasian in thupha hong pia in ah zing nitang phate, tu nitang phate hong musak ahih manin ah i biakpa Pasian tungah nakpi takin lungdam hi hang. Eite pilna siamna tawh na a sem in ah kalsuan hi lehang, nai khat sung zong, minute khat sung zong a kisem zo lo ding hi mah leh Pasian hong tonpih in tuni ciang dong haksatna buaina kawmkal ah hong tonpih in ah tuni ciang dong hong gualzawhpih ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Hih ciang i thuak zawh nadingin ah i kim i pam panin ah haksatna buaina hong om in ah, hong kiphuk nuam in, kisawnpai nuam in ah gensiatna tampi tak om ta mah leh hih ciang dong i thuak zawh nadingin ah lungduaina ahi zongin ah hong pia i biakpa Pasian a minthang tawntung ta hen. Tuni in ah i gengensa hi ta mah leh gengen ding hi hang mate. Minam sungah i kikhel nading i deihsakna thu ahi zongin ah, thu le la tua cih zaw leh, tua cih zaw leh ci-a i deihsaknate pen gengen ding hi hang. I neu lai-in i nute i pate in thu hong gen ciang khat vei bek hong gen tawh kimang pah lo, ahih kei leh kithei pah lo in ah hong gengen, hong gengen, a tawpna ciang tangval tong mah in ah hong gengen in ah tua ciangin ah aw, khuai theih ciangin ah aw, ahi mah ei leh ci in ah a sia phate i khentel theih khit ciangin ah kimang in ah kizui pan hi. Tua mah bangin ah i minam sungah i deihsakna thute gen ding hi hang. A theiten hoih, a theiten ah genkhia kei lehang kuaten genkhia ding hiam? Nang thei nginge, mi khat pa a paikhelh ding tua la, na tua ci-a le tua ci kha in teh ci-a na theihna, na theih ngige pen gen kei inla nang imcip lecin tua nu tua pa haksatna a tuah ciangin ah na genkhiat loh man pen Pasian nang tungah mawhna hong pia ding hi maw? Nang tungah dan hong pia ding hi. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh pil ing siam ing ci-a ma kipang hi lo, ko a diakdiakin tu laitakin ah ZPCC Fundraising Committee sung pan hong awngawngte bang pen nong theihsa mah bang khat veivei ciang kipan, ka hunte uh kipan baih, khat veivei ciang kipan hak cih dan a ka om uh pen kimawlna a nei hi peuhmah lo in ah ko zong full time nasem vive ka hih manun ah nitumna gamte, nisuahna gamte hi ta leh, full time nasem, gam le nam a dia full time nasem a kipiakhia zo kuamah om lo, khasum sang kuamah kiom lo in ah i nasepna, i nuntak zonna ahi i sep i bawlnate ah full time a na kisem ahih manin ah i man hunhun ah kingak tiuteu in ah gen, tuni bang pen bel a lut masate pen nai 8 le lang khawng a zum na na hong khin ta uh maw? Ina na tu tiuteu in kiho in ah thu le la, thutin thutangte kiho in ah hih bang kipai in ah tuni, tu in ah nai 10, hih Malaysia bang hi leh nai 10 le lang khawng a kipan zo pan maw? Tua dan dinmun dong hi in ah gam le nam i vei man in ah, man ta kei leng buai ta lehang hih bang in ah na kisem toto ahih man in ah i man man, hihte man lopipi ahi kei leh hihte koici dan ci dan in ah, mipi in nong telkhelh loh ding uh. veina tak tawh ka man hunhun mah uh in ah ni piat lo in ah, ni hal het lo in ah hong hih teitei ka hih man un ah nong na telsiam ding uh tua mipi tungah kong thum masa uh hi. Ko hih lai pan ah hong awng awngte pen a pil pen a siam pente hong awng hi peuhmah lo nga. Tua ciang a hun ngah penpente zong awng hi peuhmah lo nga maw. In a kipia zo zo ci mai ni in ah, a tho zote hun a hun a hawm theutheu ci mai ni, hun nei lo pipi a hun a hawm, a hawm thawh pipi mah a hun a hawm veuveute mah a tukhawm ka hih man un, tuate zong nong na telsiam ding uh kong thum ung. Pilna siamna tawh thu hong kigen hi lo ahih mah bangin ah, deihsakna tawh hong kigen ahih mah bangin ah, hong kigen thute na lak theihte uh na la unla, nek theihte na ne unla, nek theih lohte nimbung ah na paihsak un cin zong thum masa ung. Hehna thangpaihna zong om kha ding, na bil uh tawh kituak lo zong om kha ding ahih manin ah, tuate khempeuh zong nong na paihsiatsak a, nong na maisak ding uh a masa in hong thum masa ung. Tunin kong gen nop thu in ahih leh, leitungah na khat peuhpeuh i sep ciangin ah, i lawhcin kuan ciang ahi zongin ah, nakpi takin ah i sep a, a muibut deuh ciangin ah gensiatna tampi tak om hi maw. Tu laitak leitung bup ah mun tuamtuam ahi in ah, na khat peuhpeuh i sepna, innkuanna ahi zongin ah, minam a ding ahi zong, gam a ding ahi zong, na khat peuhpeuh i sep ciangin ah, i muibut deuh ciangin ah, i thuklut deuh ciangin ah gensiatna tampi tak om in ah, tuate khempeuh a thuak zo dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Hih gensiatnate i thuak ciangin ah lungkia lungneu het lo in ah Zomite in ah thathak in ah la in mate, thasanna in ah nei ding hi hang. Haikung pen a gahte bek kideng in ah mate, kilo in ciang tawh kisat hi. A gah lote zong ki-en zong ki-en vet lo lel in ah, zong kideng se lo hi. Bang hang hiam cih leh a gah lawh ding om lo ahih manin ah kuaman awlmawh lo hi. A gah ciang bekin kilo a, ciang tawh kisat a kideng bek hi. Tua ahih manin ah, hih banga hong kigensiat ciangin, hong kiko ciangin, kimipam pan kiko ciangin ah, aw, ka nasepna pen a mawkmawk hi kei mawk ve. Ka nasepna thukbun tai ve maw, kuitung tai ve maw, demtak tai ve maw ci-in ah kuamah tek in ah thanemna la het lo in ah thathak lakna mate, thasanna i neih dingin ah a kuamah tek kihanthawn hi hang. Tua ciangin ah, haksatna pen mi khempeuh in ah kithuak tek hi maw. Haksatna pen kithuak hi, sum le pai, innkuan sung vai ahi zong, ahi zongin ah, gentehna in numeite bang ahih leh pasalte in ah phal lo, a pasalte in kulsa lo in ah, tha pia lo, support lo in ah, ahih kei leh pasalte bang ahih leh zite in support lo cih bangin ah, innkuan sung, i unau, i bangkua sung nangawn ah, hih gam le minam a ding i nasepnate ah hong dal thei ahi, kam le muk ahi zongin ah, thu tuamtuam tampi tak om in haksatna kituak hi. Tua banah, mun tuamtuam panin ah zong, i pawlkhat in ah hong kham in ah mate, tua na tua cih, na tua cih cih bangin ah vauna tampi tak om in ah haksatna tampi tak kituak hi. Tuate khempeuh, i nasepnate a gahte i lawh ni ciangin ah nuih ciahmah i lel ding ahih manin ah, Zomi khempeuh in ah, hih gensiatna haksatnate, hong kidalnate zong mate, hong kisupport lo a, hong kilangbawlnate ahi zongin ah, kuamah tek in i thuak siam ding Zomi khempeuh hong thum hi. Tuhun tu laitakin ah Zogam le Zomi ding a mapang mi honkhat in pen, ka kim a pam pan a kigensiat ciangin ah, ahih kei leh innkuan sung pan a zi in a kham ciangin ahi zong, a pasal in a kham ciang ahi zongin ah, khasia in ahih kei leh thanem in ah, mi pawlkhat, a nasepna thanem lo in ah ma a suan zo lo tampi tak om hi. I nasepna pen ei bek a ding hi lo, i minam bup a ding huam ahih manin ah, hih pen lungkia het lo a mai pan ding kisam mahmah ding hi maw. Tua ahih manin ah, hih dan haksatna i thuak ciangin ah, kuamah tek in ah putzawh nadingin ah, Pasian kiangah thu ngen ding hi hang. Topa aw, hih ka nasepna, ka silbawlnate nangmah tawh kituak bangin ah, nangmah deih mah bangin ah ka kalsuan theih nadingin ah thupha hong pia in, hong kalsuanpih in ci ding hi hang. Tua hi lo in ah, ze-etna ka thuak loh nadingin thupha hong pia in ci het lo ding hi hang maw. Ze-etna i thuak kei a leh i ngah ding hamphatna zong om het lo ding hi. Ze-etna i thuak ciang i ngah ding hamphatna pen lian mahmah hi. Ze-etna a liat semsem a leh i ngah ding hamphatna pen lian semsem hi cih pen i phawk ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah haksatna i thuak ciang kuamah tek thanem lo in mate, thasan ding hi hang. En sem kei leng, en nungzui kei hi lehang, en Zogam galkapte tha pia kei lehang kuan hong piaksak ding hiam? I galten hong piaksak lo ding hi. Tua ahih manin ah en pang ding hi hang. I pan zawh lai in ah, i pan zawh laitakin ah pang ding hi hang. i sep zawh laitak sem ding hi hang. Nidang ciangin ah i sep zawh nawn loh in, i pan zawh nawn loh hun zong hong tung thei ding hi. Tua ahih manin tu laitakin na thahatna, na neihna lam, na sum na pai, na pil na siamnate Zogam le Zomi a ding hong zang inla, masuan khawm ding hi hang. Gawm khawmin i pilna, i siamna, i theihnate gawm khawmin ah na sem khawm ding hi hang. Tua bang hi lo in ah, ei kipil kisa mahmah in ah tu laitak a semte haisa mahmah in i hawm thawhthawh mawk ahih leh i masuante pen nakpi takin ah hong bing mahmah ding hi. I tu laitak a nasemte pilsa het lo in ah siamsa het lo i hih leh ei pil i kisak a leh a nung a thuap ding hi hang. Mate, a sungah kihel lopi in ah, a sungah va kihel lo sem khawm lopi in ah va saisai se a, va bang ci a leh makaite bang khawng zong va hawm thawhthawh kul lo hi. Mi hawm thawh nop a leh a sungah va kihel in ah sem khawm ding hi hang. Tua ciangin ah hih i nasepna ah i hawm thawh ahih kei leh i deih a bat kei, a bat loh ciangin ah kipaikhia pahpah, kinawl khin pahpah cih dante, kinusia pahpah cih dante ngaihsun lo in ah Zomite in ah i nasepnate ah kithakia in ah kitawsawn ding hi hang maw. Tua hat lo siam lo i sakte pen paihkhiat sawm pahpah lo in a sungah lut in, mate, koici dan a tha pia ding ka hiam? Mate, Mosi in ah San Tuipi a kan ding ciangin ah, ciangkhut San Tuipi tungah hih dan a a ngak ciangin ah tuite kikhen in ah, a ban kia hiaihiai in ah, ban kia hiaihiai in ah, a kiat hiaihiai ciang tuipite kigawm ahih manin ah a khut domsak dingin ah mi tampi tak om hi. Tua mah bangin i makaite hong hat, mipil pen, misiam pen zong kei kha mah inteh. Ahi zong Pasian hong piak makai, sathau a neuhsa makai ahih manin ah eite in ah i makaite pen a pil siam pen, micing pen hi lo in ah mihing sisan tawh a piangkhia ahih manin ah Satan thuneihna sungah leitung gamah a om ahih manin ah Satan le Pasian kikalah om den ihih manin ah mihing pen a kim om lo kuamah, a bukim kuamah om lo ahih manin ah khelhna om ding, tu laitakin ah mi hoih lo a sa penpen nangawn zong a khelhna lian mahmah ding ahih manin ah i makaite tawsawn ding hi hang a, makaite thapia ding hi hang maw. Haksatna a tuak ciang makaite zong haksatna a tuak thei lo hi peuhmah lo hi. I makai lubawkte deuhdeuh bang a zenzen in ah, a diakdiak in ah Zogam galkap mangte bang deuhdeuh pen bangzah ta haksa ding hiam cih leh, gal kido in ah, gal kikap ciang a si a liam a om ciang nakpi takin a mawhpuakna uh lian hi maw. A mawhpuakna uh lian hi. Galkap khat a sih ciangin ah ama mawhpuakna nakpi takin lian hi. Tua ahih man galkap khempeuh ama khut sungah om ahih man, vai khempeuh ama khut sungah om ahih man ah, a si a mang a tam ciang, a liam a tam ciang, haksatna, gal lelhna ahi zong, nungkikna ahi zong, gal a om ciangin ah nakpi takin lungdam, lungkham in ah, mate, lunggim mahmah uh hi. Tua hun ciangin ah eite in ah, gal lel lawmlawm, mi tuai zahzah taktak sisak, makai gina lo hi ci-in ah ko het lo in ah, a thanem nading un ah gensia het lo in ah, amaute i thahat nading in ah tha pia dingin ah kigingsa in om ding hi hang. Haksatna i thuak ciangin ah lawhcinna kingah pan a cih mah bangin ah gal kidona i cih khawng zong pen kizo thei, khat veivei ciang gal kizo thei a, khat veivei ciang kilel thei thu mah hi. Lel cih ciangin zong lelhna tampi tak om a, tua ciangin ah zawh cih ciangin zong zawhna tampi tak om hi. Tua ahih manin ah i makaite peuhmah haksatna a tuak ciangin ah a nungah amaute huh ding, panpih ding a kithawi, a kipan supporter i hih manin ah, ei supporter khat in makaite khawng va uk lo ding hi hang maw. Supporter cih a khiatna pen thei ding hi hang. Supporter i cih pen huh ding, panpih ding, kilawmte panpih ding cih ahi a khiatna pen. Makaite uk ding a adviser mun ah kikoih hi zenzen lo ahih manin ah, i makaite pen deih a bat kei a leh tha pia ding a a kipante i hih manin ah, na kipatna, na thu na la hoihtakin kantel inla, hoihtakin ah makaite nungthuap siam in. Tua ciangin ah i zop suak ding cih ciangin ah, ei Zomite in pen tuhun tu laitakin ah i gamvai pen ahih leh tawh khat sunga ding a ngaihsun ziau hi hang maw. Minam vai cih pen, i minam vai cih pen minam, i minam khat bek nangawn a om lai sang sia a dong i sep ding ahih manin ah, i minam vai pen bang hun ciang khawl ding, bang hun ciang bei ding ahi a, gentehna in ah hih supportna sum, i fundraising bawlna sumte i hun ciang kikaikhawm ding mate, bang hun ciang khawl ding cih khawng kidongdong, ahih kei leh lungsim ah ngaihsut lo ding. I minam vai cih pen i minam vai, i minam a om lai sang sia i minam vai nasep ding ahih manin ah, hih pen kuamah lung kihet lo in ah i zop tuaktuak ding in ah hanciam ding hi hang. Itna, ngaihna, veina i neih tak ciangin ah, neih tak kei leng i neih sunsun mate, kipia siamsiam hi. Tua ahih manin na piakkhiatna tungtawn ah na veina hong kilak ding ahih manin ah, tua hun ciangin ah, ni khat ni ciang Zogam a kilam ni ciangin ah, na mai bel mang nuhsa a, mate, na mai vomsa a, minam sungah nong kidawk kik ding ut lo ding na hih manin ah, Zogam le Zomi a ding na a kisep laitakin ah, mangpang in, mapangsa khempeuh in zong zom suak ding hi hang maw, thanem het lo ding hi hang. I kim i pam hong puk ding, hong thanemsak thei tampi tak a om hangin ah zom suak ding hi hang maw. Hih pen khawl, bang hun ciang khawl ding cih kithei lo hi. Minam vai, gam vai cih pen maw, zong manlang thei, zong zekai thei. Tua ahih manin tuhun bang en le hang, en ni ci ni le hang, Kawlgam sungah minam vai ah Kalente bang mate, Dekte bang pen amau Kawlgam suahtak khit phet lian pana kipan gal hong do pah ziahziah uh maw. Gal hong do hi in ah, Kawlgam ukna deih lo in ah gal hong do pah ziahziah uh hi in ah, tuni ciang dong kum bangzah pai ta, kum 80 val bang pai khin ta maw, kum 70 val bang pai khin ta in ah, tuni ciang dong a deih tangtung nai lo hi. Ahi hang amau lung kihet lo in ah, masuan teitei in ah, na hong sem teitei uh hi maw. Mailam ah zong lungkiat kawm het lo hi. Lawmte thasan sawm tektek hi. Tua mah bangin ah a diakin i et pak ding ah, Nagate bang ci ni zong, Nagate zong amau zong a kipatna uh sawtpi tak om in ah, tun Muivah i cih bang pen makai set zawh sawtpi tak om in ah, Nagate in nang teek ta na hi ciang nang khawl lo in ci het lo hi maw. Amah pen a sih dong, a kingap dong, a sem ding in ah a kipiakhia hi mah bangin ah, tu dong mah in ah, gentehna in ah, kumpi, India kumpi tawh kiho ding a pai ciang zong vanleng maimai tawh pai nawn lo in, helicopter tawh pai ziauziau mawk hi maw. In ah a omna nangawn ah kammal khat a gen khak a leh tua pen thupi mahmah hi. Tua zah dong in ah amau makaite uh pen zahtak in ah, bangci a ei dan in ah thanemna om ciangin ah khek khawm mawkmawk het lo in ah, tuni ciang dong Muivah pen panmun nei lai hi maw, na uk kei leh na dong leu cin tuni ciang dong. Ahi hang Kawlgam sunga khapdang a kici leuleu pen amah si ta ahih manin a za lai ding khat om hi in ah, tua huhau in ah makai a kilaih bek hi. Tua ahih manin ah i makaite haipiaknate zong, Zogam galkap, Zogam ading na i sepnate zong zom suak ding hi hang maw. Zom suak in ah lungkia het lo ding hi hang. I lungkiat ahih leh ei tangin a sem ding kua hiam? Mi pawlkhat in ah, ken ka sem kei zongin ah a sem ding a om bele, min zong a semsem bele ci mawk hi maw. Tua a ci, tu laitak a semsem na cihte nangawn in zong nang pau bangin ah, tua ken ka sem kei zongin ah mi a sem ding om ci-in ah hong ci toto leh, kuan ei ading sem nawn ding, Zogam le Zomi ading sem nawn ding hiam maw? Tua ahih manin ah, min sem lele kei ading in ah ci lo in ah, mi khut tawh gul man lo in ah, en zong sem ding hi hang, en zong mat sawm ding hi hang maw, ei matsa sa ne ding hi hang maw. Mi khut, mi matsa pen va nek, va mawk neksak sawm lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh kuamah tek lungkia het lo in ah, tu laitakin ah, i hat a gal i do pah zuahzuah a, mun le mual i la pah zuahzuah kei zongin ah, lungkia het lo in ah, i tupna, i policy pen deihtakin ah tangkhan in ah, mailam saupi tak en in ah kalsuan ding hi hang. Tua ciangin ah tuhun tu laitakin ah Zomite pen mate, Zomi sungah makaite gensia in ah, hawmthawh in ah mate, makaite khiak nuam in ah, mi gensia sia mawk hi hang maw. In ah tu laitakin ah gentehna in ZPCC na sem kei e, ZPCC a sepsa bangmah hi kei e mate, bangmah ka muh om kei a ci zong honpi khat om ding hi hang. Tukum nungkum kipat lam in ah ZPCC in ah Zogam galkapte ading in ah a kisam mate, inn sungah inn khat i lam ding ciang, inn khat i tuan ding ciang thimbil tawng nangawn kisam hi. Tua ahih manin ah inn khat, lobuk khat a giak ding hi lo na hih manin ah van ngil tampi tak kisam hi. Zogam galkapte in ah bang hang a temtawng kisam a mate, tu kisam a, luah kisam a mate, heipi kisam a, tupek kisam hiam? Bang hang a puankhui set nangawn kisam hiam cih leh, ei nasepna pen tawh hun tomno cik sung bek a dinga na kisem hi lo ahih manin ah, kigel hi lo ahih manin ah, saupi tak i en a na kisem ahih manin, hihte na muh uh ciangin ah tengtak i neih nanin na ngaihsun kei un la, kum tampi tak a kip sinten kipawlna ahih kei leh saupi tak a pai ding, maban tampi tak a nei hi ci-in ah na ngaihsun un. Sep ding tampi tak ngaihsun lai hi ve maw ci-in ah na ngaihsun un. Mi pawlkhat in tua puankhuih set khawng, tua temtawng khawng na lei uh banga na man ding uh hia ci. Buk na lam ciangin, mate, khing na eh ciangin ahi zongin ah, tuate pen temtawng lo hei loin kingah lo hi maw. Zogam galkapte in ei le ei in neih lehang mi a kawm kul nawn lo in ah na a phatuam hi pah hi. Mi en nei het lo in ah i kisap khempeuh mipi tungah i nget ciangin ah maizum huai mahmah hi maw. Ei supporter-te a dingin ah maizum huai mahmah hi. A laisai mipi hi a ta om a, Zogam galkapte a ding tem nangawn leisak zo lo maw, hei nangawn leisak zo lo maw. Mate, puankhuih set nangawn nei zo lo a, mi puan ngatsa ai kei le puankhuihsa lei lawmlawm maw cia mi nong zahpih thei hi. Tua ahih manin ah hihte khempeuh ZPCC in kithei ahih manin ah a kileisak, a kinguan ahi hi maw. Hun saupi geelna kinei ahih manin ah na tampi tak tawh, van ngil tampi tak tawh a kipan hi hang maw, a kigingkhol phitphet hi hang. Tua ahih manin ah tuhun tu laitakin ah online sungah pawlkhat bang mate, Aizawl lam panin ah mi khat bangin ah pen midang a ka muan mahmah khat ci mai ni, tua bangin pen ZPCC in a sepsa nengci khat zong ka theih om kei ci hi. Aw, na muh ngingei a, a mu lo kinei na hih manin ah tua pen gen hak mahmah hi. A mu lo a, mate, a mu lo a, a umte, a theite in ah tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah a mu ngingei, a mu lo kineihte pen paulap tampi tak tawh a mu lo kineih na hih manin ah hong telsiam ung. A vei taktak na hih lohna hong telsiam mahmah ung. Tua ahih manin ah genciatna, gencia in makaite hawmthawi in ah Zogam galkapte gina kei ahi zongin ah na sak a hih leh kamtam pau het lo in ah nang a mun ah va pai inla va sem in, mate, a hawmthawhte in ah a mun ah va pai in va sem ni, a va pia ni, ei mahmah va sem ni, i sem zo hiam, i kipia zo hiam, tua khat ngaihsun ni in ah, ei lah kipia zo lo in ah a semte hawmthawh in ah gensia lo ding hi hang. Tua ciangin ah galkap vai pen tuni ciang dong mah in ah galkap makaite laih ding cih kampau tampi tak om ahih manin ah hih vai tawh kisai in ah galkap vai cih pen galkap tawh kisai hi. Galkap ten tavuan la hen, supporter tawh kisai pen supporter ten tavuan la hen maw. Tua ahih manin ah galkap vai khawng ei tawh kisai het lo hi. Ei galkap bu hi lo, galkap tungah thunei hi lo ahih manin ah galkap vai, galkapte thuhilh nading vai zong, makai kikhek nading vai zong in ah ei tawh kisaina nengci khat zong om lo hi. Galkapte thapia dinga a nung pana sum le pai tawh thapia dinga kipan bek i hih manin ah galkapte thu pen ei tawh kisai lo hi. Makai na laih kei uh leh ko hong support nawn kei nung cih khawng, tuate khawng pen no galkap makai, galkap tungah committee, galkapte ut bangbang a hei thei committee hi peuhmah lo na hih manin ah galkapte ei sai ding hi peuhmah lo hi. Ei gen lo in ZPCC makaite nangawn zong sai lo hi maw. Tua ciangin ah mipi in ah i ngaihsut mahmah ding ah hih galkapte pen sai sai lo ai kei leh tua bangin ah hawmthawh het lo in ah i hawmthawh ahih leh a mun a mual ah pai in ah galkapte zong gina lo i sa a, zu le sa dawndawn i sak a leh a gina lo a sate in na tu na tate uh, i tu i tate mate, a zu ne lo sa ne lote mah na na sawl un. Gam le minam a ding nasemte pen a siangtho penpen, a piangthak khempeuh a kila, a piangthak hi ve hi het lo ahih manin ah mun tuamtuam gam tuamtuam pan a kikaikhawm ahih manin ah a piangthak zong om ding, a piangthak lo zong om ding ahih manin ah tuate khempeuh ah galkapte tatkhialhna ahi zong, kutkhialhnate ahi zong in ah hoihtakin ah thuak siam in ah puak siam ding hi hang maw. Amaute a ding thu ngetsak ding hi hang. Zogam galkap sungah nguih theih kham theih a sem a om leh zong, zu le sa dawn, ne a dawn ahi zongin ah lungsim khel ahi zong lungsim vet a neite a dingin ah thu ngetsak ding hi hang. A pua pan phui samsam in ah gen siasia lo ding hi hang. Leitung mun tuamtuam ah gam le nam a ding nasemte makaite ahi zongin ah, Zogam galkapte ahi zongin ah a vekpi un ah amaute in ah mangsuan theih nading, cidam nading uh Pasian kiangah thu ngetsak ding hi hang. Tua ciangin ah tuhun tu laitakin ah Zomi sungah mate i ngaihsutna kibang lo in ah mi tampi tak om hi. Ngaihsutna kibat lohna hangin thautawi tuamtuam om ni hang. Ahi zongin ah tuhun tu laitakin ah i pau kibang, ei pau kibang khempeuh pen kamphen kikul lo mate, pau a kibang Zomi khempeuh pen tuhun tu laitakin ah i deihna kibang lo in ah, kibang lo in gal le sa bang i om hangin ah ni khat ni teitei ciangin ah kigawm kik veve ding hi hang a, tuinak khat a dawn khawm dingte, ankuang a um khawm dingte mate, biakinn khat sungah Pasian a phat khawm dingte, bangcia, bangkua honna, mo leina ahi zongin ah tanu a sem khawm dingte ahih manin ah a a kikhen thei lo, tu laitak a i kikhen hangin ah nidang ciangin a kigawm veve dingte ahih manin ah tua hun ciangin i maitang beel mang nulh het lo dingin ah tu hun tu laitakin ah i gamtat i kampaute ahi zongin ah a kilawm a kituak bangin pau ding hi hang mate. Tua hun ciang meima a suak het lo ding le mi lungtang sungah meima banga a om den lo dingin ah gamtat kampaute kidawm ding hi hang. Kam bang tah ci-in ah mawk paupau in ah i tuau puak in ah mawh nang ci zongzong in ah namdangte kiang khawng a kihoih kek lo ding hi hang. Zomi khempeuh kipumkhat nading hanciam ding hi a, kuamah tek maw. Mosi te hun lai in ah, David te hun lai zong in ah, Saul te hun lai in ah Pasian in ah minam pen a thupisak mahmah in ah, Saul bang in ah galte khat, galte kumpi khat na man kha in ah Pasian in that, Samuel in Pasian in that in ciang Saul hi, bang hang that lo na hiam a ci in ah a gen ciang in ah Saul in that tuan lo ahih manin ah Saul pen a tutna tung pan Pasian hemkhia mawk hi maw. Tua mah bangin ah i galte pen i galte hi a maw, i galte hi a. Ngaihsutna tampi tak pia in ah tu hun ciang in ah hi leh thuciam thak hun sung hi in ah thuciam lui sung bang hi nawn lo in ah Pasian in tua bangin ah thakhat thu a thah vatvat i pum tunga, i tunga hong kipiate thakhat thu a thah vatvatna theihna hong pia en pau in te hang in ah Pasian deih tuan lo maw. Hi in ah tua dan Zogam galkapte in ah namdangte a mat ciangin ah bang hang a khah mawk a, that lo a khah mawk hiam cih pen mi tampi takin ah hoih takin ngaihsun ding hi hang. Zogam galkapte pen Lai Siangtho tawh kithiam ahih manin ah tu hun lai thuciam thak hun sungah Pasian in na galte na that un cih kammal om nawn lo ahih manin ah Jesu sisan tawh hong kigup khiat khit zawh galte pen, i gal khempeuh pen thah pahpah ding hi lo in ah mawh maisak nading hong pia ahih manin ah Zogam galkapte in a mawhnate maisak in ah thu hoih takin hilh in a khahkhia ahih manin ah ei Zomite in zong i galte, Zogam galkapte in i galte nangawn tua dan a hih theih ahih manin ah ei Zomite in zong hoih takin ah kipumkhat ci nam, i nam sungah mate pau kibatna sungah kamphen a kul lo sungah kipumkhat tawh nading hanciam ding hi hang. Tu laitakin ah namdangte tawh pau a kibat, i kibat cih lohte tawh kilem mahmah in ah ui le ui ankuang khat sungah an umkhawm bangin ah i om hangin ah ni khat ni teitei ciang i ngaihsutnate, i deihnate, i ngeina, i pau, i hamte, i laite hong kibang het lo dingin ah i thu i late, i paute hong kizakhial in, kitelkhial in hun khat ni ciangin ah gal le sa i pian hun ciang nakpi takin ah lauhuai mahmah ding ahih manin ah tu hun tu laitaka namdang tawh kipawl, pau kamphen kulte tawh kipawl Zomi khautawi khempeuh zong hoih takin hong pilvang un la, hong kidop siam un. Ni khat ni ciangin ah tu laitak na kipawl theih mahmah, na kilem mahmah uh hang ni khat ni teitei ciangin ah kisiatna hong om veve ding ahih manin ah tua hun hong tun ma-in ah hoih takin hong kidawm in hong kikhel un. Zogam le Zomi a dingin mapang khawm ding hi hang. I ngaihsutna a kibang lote kigawm khawm ding hi hang. I mun tuamtuam, gam tuamtuam ah om supporter-te zong kikoko, kigen siasia lo in mate, kuamah tek kipan, i kipanpih zawh kei a le kigen sia lo in, kithanemsak lo in mate, tua bangin masuan khawm ding hi hang. I Zogam le Zomi hong bit nadingin ah, Zogam le Zomi a dingin na a sem ngiat mate, lutang a phum a, Zogam le Zomi hong susia nuam gal khempeuh a na nang na a sem Zogam galkapte tha pia ding hi hang. Amaute tha hatsak le hang, ni khat ni ciangin i Zogam sung hong bit ding a, tua khit ciangin ah i Zogam sungah i sepnop, khantohna ahi zongin ah mate, tuamtuamte sem thei pan ding hi hang. Sum le pai zonnate zongin ah sem thei pan ding hi hang. Tu hun tu laitakin ah i sep masak ding ahih leh ei Khamtung gamah en leng, i huan sungah mehlei i bawl ciangin ah, i mehlei pen i um ma-in ah leisai khawng kimawk bawl lo in ah, khaici khawng kimawk pawi lo hi. I deihna ciacia ki-um phot in tua khit ciang leivung kibawl in ah, tua khit ciang khaici kipawi hi. Tua hi kei leh i um ma-in ah leivung bawl in ah khaici tuh le hang akte na phiatsak ding a, vasate na neksak ding a, i khaicite pen kisia mang ding hi. Tua ahih manin ah i Zogam le Zomi a dingin ah na sem ding hi hang. Zomite in i Zogam gamgi pen hoih taka hung masa in ah mate, daikai masa ding hi hang. Tua khit ciangin ah a sungah a leivungte bawl hoih takin a bawl pha ding hi hang a, leivungte to tamin mate, guamthukte vukin ah mate, tamtakin ah tua khit ciangin ah i sepnopte kisem thei pan ding hi. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh tua kong gensa mah bangin ah, kei zong zui zo pen ing, hih zo pen ing ka cih nai peuhmah lo in ah, tua kong gen khempeuh a laksiam khempeuh in ah na laksiam un la, nek theihte na neksak un la, lak theihte na laksak un la, na lak theih lo na lungsim uh tawh kituak lo khempeuh a ngaihdam bawm un na khiatsak un ci-in ah, hih ka gen a om phak tenten le zong maisak un ci-in ken hih teng tawh thu hong khum hi ning ei, lungdam ei maw.